bwa nyanya. Urimi bwa nyanya ni untu bubuthu mono na gutiwe utiumba kubuthithia. No urime nyanya ta njira ya gukuretera mbeca, kana no urime nyanya ciri ciaku cia gutumira nja gwaku. Urimi bwa nyanya ibubujaga mono mono guntu kuria kuri na murutira, aki kwina ruuji rwa kung'ana rwa kurima naru nyanya ciaku. No indi no urime nyanya guntu kuria kwina riera ria gatigati, na bangi ibatumagira mutaratara jwa kurima nyanya kiri greenhouse. Urimi bwa nyanya bwambagiria munandene, kana murimi akaita mbegu kuumania na rwang'i rwa nyanya iria yumiritie. Murimi, riria ukwambiria urimi buu bwa nyanya, gura mbegu ya nduka iria injega na itarami bwega, kenda umba kwithirwa uri na nyanya injega ya kugwirirua. Riria ukwanda nyanya, murimi nooragua kubangania munda jwawe bwega, na kurima bwega, na kujutandika bwega. Riria ukuthamia mbegu ciaku cia nyanya kuuma munandene, murimi nooragua gwitikira ruuji kenda muthetu jumba kworoa kurigiiria miri ya mbegu ya nyanya gutwika buthuku. Kuketha nyanya ria mbere i nyuma ya mieri 3, no indi murimi neetaga na mbere kuketha nyanya nyuma ya o kiumia, o uria nyanya igwita na mbere kugunda, na kintu ta mieri 4 murimi agikethaga nyanya. Murimi, riria uguketha nyanya ciaku cia kwendia, no mwanka withirwe uthithitie uchunkuni bwa thoko kenda umenya inuu na inaa ukendia nyanya ciaku. Murimi uramenya nyanya iri ubatu mono kiri mwiri jwa muntu. Nyanya niongagira mwiri vitamin C, iria itethagiria kuthondeka mwiri, kumenyera mwiri, na kwongera into biria bithondekaga ndamu. Nyanya ni iretaga vitamin A na vitamin E, iria itethagiria mono mwiri na gutetheria metho gutega bwega. Murimi, thingatira mitaratara imiega ya urimi kenda withirwe na urimi bwina cama.